Os oes gennych chi le bach o flaen drws ffrynt, neu iard yn cefn, mi fedrwch chitha, greu pwll a gwneud eich rhan dros fywyd gwyllt. Felly, peth cyntaf ydych chi isio ydy rhywbeth wneud ddal dŵr. Ac mae hen bol yn golchi llestri neu bath babi, bwcad hyd yn oed, yn berffaith ar gyfer wneud pwll. Felly, cerrig wedyn, mi wneud hen brics os oes gennych chi'n cerrig. Be da ni'n neud ydy trio creu y lefela yma. A da ni isio rein oherwydd tasa rhyw wenyn bach yn mynd i mewn i gadiod. Ni fysa fo'n gallu dringo nôl allan neith o'n boddi yn y pwll. Rhyw fath, efo drinog neu beth hefyd, ffordd o dringo allan tasa rhywbeth yn syrthio fewn iddo fo. Hefyd, mi wneith llyffant aros ar ben y garreg am yna i gadw pyn bach o haul. Reit, mae hynna'n ei lle. Planhigion wedyn. Mi fedrwch chi gael planhigion ar gyfer pwll mewn unrhyw ganolfan arddio. Ac os gynnon nhw yr potia yma hefo tylla yn nhw, mi fedrwch chi roi hein yn syth i mewn i'ch pwlan. Llall i mewn yn ddigon syml. Dyn o gwmpas i ni wedyn, da ni eisiau rhoi chydig o grafal. Jyst i ryw wneud gwylod y bwlan. Deimlo'n fwy naturiol. A dyna fo. Mae'r pwll bron yn barod, chwbl ydych chi eisiau wedyn, ydy dŵr glaw os yn bosib. A os gynnoch chi bridd neu lawnt, mi fedrwch chi wneud twll a rhoid y bowlan yma i fewn, wedyn llenwi efo dŵr. Mae hynny'n golygu y bydd o ar yr un lefel a bryfitach a bob math o anifeiliad. Ond, os gynnoch chi dim ond iard concrit, be fedrwch chi wneud ydy adeiladu i fyny ato fo, wneud rhyw fath o allt bach at ochra y bowlan. A mae hynny wedyn, fedrwch chi ddefnyddio cerrig, neu hyd yn oed, neu steps efo brics. Mae hynny'n gweithio'n hollol iawn. A na chi, mae hwnna'n barod rwan, pwll mewn powlan.